Hrơi anai, hrơi Yêsu Kristô Khua tơkeng rai, ta mơak hrŏm pơpŭ čơkă tŭ Ñu. Ñu jing bơngač mơ̆ng Khua Yang Adai pơpha brơi kơ lŏn tơnah ƀing ta. Ñu rai pơ sang anŏ Ñu yơh, samơ̆ ƀing sang anŏ Ñu ƀu čơkă Ñu ôh. Ơi Yôhan amăng tơlơi mơak klă hrơi anai ñu čih glaĭ brơi kơ ta tui anŭn. Ta bơni hơơč kơ Yêsu Kristô Khua hăng lăng glaĭ tơlơi hơdip ta amăng pran jua mơak čơkă tŭ Ñu. Kiăng kơ bơngač mơ̆ng Ñu tui pơčrang amăng lăm, amăng pran jua, amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng anŭn ta tui ƀuh djŏp tơlơi soh sat, tui ƀuh djŏp tơlơi tơdu rơmon. Lu wơ̆t ta hơngah lui Ñu yơh, ƀu čơkă tŭ Ñu. Lu wơ̆t ta hơngah lui Ñu, ƀu thâo đaŏ gưt kơ Ñu. Amăng war rơmô, ta lăng sa čô čơđai mơmuai đôč, tŭ đih amăng war rơmô. Samơ̆ amăng pran jua đaŏ gưt ta thâo Ñu jing Pô Pơklaih, Pô Mêsia amăng rơnŭk đưm, ră pơthâo, ră pơhmư̆ brơi kơ mơnuih ta yơh. Truh kơnŭn kơnŭn hrơi, Khua Yang Adai jao yơh bruă pơklaih brơi kơ ta. Yêsu Khua Ñu rai ƀơi lŏn tơnah yua kơ abih bang ƀing ta. Čơkă tŭ Ñu, ta hơdip yua kơ Khua Yang Adai. Hlâo kơ pơyơr bruă hơduah, lăng glaĭ ta pô. Kiăng kơ ta iâu laĭ rơkâo Khua Yang Adai pap čơkă tŭ bruă mơyang ta pơyơr hrơi anai. Kâo pơhaih kơ pô. Pơmơdai kâo kơ drơi. Hơdip tui mơ̆ng ayŏng, kâo hmâo tơlơi soh, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ngă, hăng lu bruă hlak kâo ƀu ngă. Soh kâo pô, soh kâo pô, soh kâo pô biă mă. Yua anŭn kâo rơkâo mơ̆ng Maria dra jing djă djă yŏng, ƀing yang hiam, ƀing pô hiam, hăng ƀing gơ̆ mơ̆ng tui yŏng, iâu laĭ brơi kâo đa, ƀơi anăp Khua Adai Khua ta. Rơkâo Khua Yang Adai Pô kơtrưh dŏ pơklaih, pap brơi tŭm tơlơi soh sat ƀing ta, hăng ba ta truh kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi Iâu laĭ kơ ta. Bơni kơ Ih brơi kơ bơngač ling lang trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Kiăng kơ pơčrang djŏp tơlơi kơnăm mơmŏt hăng tơlơi soh sat ƀing gơmơi. Čơkă tŭ bruă hơduah ƀing gơmơi pơyơr hrơi anai. Hăng pran jua ƀing gơmơi thâo đaŏ gưt kiăng khăp kơ Ih. Rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng gơmơi mơ̆n. Ơ Khua Yang Adai, Ih hrih pơjing mơnuih yôm phăn hăng ling lang biă mă. Hăng Ih pơjing glaĭ ling lang hloh dơ̆ng. Rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi tui mŭt hrŏm hăng kơnuih mơyang, Pô khăp mŭt hrŏm kơnuih mơnuih gơmơi laih. Ñu yơh Khua Yang Adai Pô anăm hơdip hăng git gai hrŏm hăng Ih Ama, amăng Jua Adai pơpơmŭt ha sa, truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Amen. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Êsaya pô kiăng hiăp Adai. Hiam biă ƀơi djŏp čư̆ čan, tơkai pô pia tơlơi hiam klă, pô pơhmư̆ brơi tơlơi rơnŭk rơnua, pia tơlơi mơak klă, pơhmư̆ brơi tơlơi pơklaih, hăng laĭ kơ Siôn: Khua Yang Adai ih yơh pơtao git gai. Ƀing tơhan ba ih amra pơhiăp đĭ. Gơñu ur hrŏm mơak, yua kơ gơñu amra ƀuh ƀơi mơta gơñu pô. Lơ̆m Khua Adai laĭ pơ Siôn: Hơ̆k mơak bĕ, ur mơak hrŏm bĕ gih, dŭm anih hơhui rơhai Yêrusalem. Yua kơ Khua Adai čuh alum laih khul ană plơi Ñu. Ñu song laih Yêrusalem. Khua Adai hlưh laih pla mơyang Ñu ƀơi anăp mơta djŏp čar kơƀah. Hăng djŏp tơlŭč lŏn tơnah amra ƀuh tơlơi Khua Yang Adai ƀing ta pơklaih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang. Mă hră Adoh 370. Ơ Khua Yang, ƀing gơ̆ prăp biă. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră čih mơit kơ ƀing Kristô Hêbrơ. Lu wơ̆t laih, tui lu blung jơlan, mơ̆ng đưm Khua Yang Adai pơhiăp laih hăng ƀing ama mơthul amăng ƀing pô pơhiăp Adai. Amăng dŭm hrơi tơdruă anai, Ñu pơhiăp laih hăng ta amăng Pô Ană, Pô Ñu pơkôm brơi djŏp mơta kar kông ngăn. Yua mơ̆ng Pô anŭn, Ñu rưh laih rơngit lŏn. Pô anŭn pơngač pơdah glaĭ kơdrưh kơang Ñu, kơnuih Ñu pô, Pô Ană djă djŏp mơta mơ̆ng hiăp kơdrưh kơtang Ñu. Laih pơgiŏng bruă pơrơgoh tơlơi soh sat, Ñu dŏ gah hnuă Pô kơdrưh ƀơi kơglông. Jai Ñu jing yôm phăn hloh kơ phung yang mơyang, tui hăng Ñu čơkă tŭ anăn pha ria biă mă hăng gơñu. Biă yơh, hăng hlơi amăng khul yang mơyang, Khua Yang Adai hmâo laĭ laih: Ih Ană Kâo, hrơi anai Kâo pô tơkeng laih Ih. Laih anŭn dơ̆ng, Kâo amra jing sa čô ama kơ Ñu, hăng Ñu sa čô ană kơ Kâo. Lơ̆m Ñu pioh Ană kơčô Ñu amăng rơngit lŏn, Ñu laĭ dơ̆ng: Abih bang yang mơyang Khua Yang Adai, kơkuh kơkuh bĕ kơ Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang. Khua Adai dŏ hăng ƀing gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Phŭn mơ̆ng blung, hiăp dŏ laih, hăng hiăp dŏ tôm Khua Yang Adai, hăng hiăp yơh Khua Yang Adai. Ñu dŏ laih lơ̆m phŭn tôm Khua Yang Adai. Abih hơdip jing laih mơ̆ng Ñu, hăng ƀu hmâo Ñu, ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt jing ôh. Amăng Ñu jing tơlơi hơdip, hăng tơlơi hơdip jing bơngač kơ mơnuih mơnam. Hăng bơngač pơčrang amăng gơnam, hăng gơnam ƀu pơhluh bơngač ôh. Hmâo sa čô mơnuih mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar rai, anăn ñu Yôhan. Ñu rai laih yua kơ bruă ngă gơ̆ng, ngă gơ̆ng kơ bơngač, kiăng kơ abih bang mơnuih đaŏ gưt yua mơ̆ng ñu. Ñu ƀu djơ̆ bơngač ôh, biă dah ngă gơ̆ng kơ bơngač. Bơngač biă pơčrang abih bang mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah. Ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah, hăng lŏn tơnah jing laih mơ̆ng Ñu, samơ̆ lŏn tơnah ƀu thâo Ñu ôh. Ñu rai laih pơ sang Ñu, samơ̆ ƀing sang anŏ Ñu ƀu čơkă Ñu ôh. Biă dah abih ƀing pô čơkă laih Ñu, Ñu brơi laih kơ gơñu tơlơi tui jing ană Khua Yang Adai, či laĭ kơ ƀing pô đaŏ gưt kơ anăn Ñu. Gơñu ƀu jing ôh mơ̆ng drah kơtăk, ƀu djơ̆ mơ̆ng čơđet asar kiăng, ƀu djơ̆ lơi mơ̆ng đah rơkơi kiăng, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai. Hăng Hiăp jing laih mơnuih čơđeh asar, hăng Ñu dŏ laih tôm gơmơi. Gơmơi ƀuh laih kơdrưh kơang Ñu, kơdrưh kơang Ană kơnong ha čô mơ̆ng Ama, biă kơ bơng hiam hăng tơlơi sĭt. Yôhan ngă gơ̆ng kơ Ñu hăng ur laĭ: Anai Pô kâo laĭ laih, Pô rai tơdơi kơ kâo, jing hlâo kơ kâo, kơyua dah Ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Yua kơ mơ̆ng Ñu čơnap pă laih, abih ƀing ta čơkă laih bơng ai, bơng anai truh pơ bơng anŭn. Yua kơ tơlơi phiăn brơi laih mơ̆ng Môsê, bơng hiam hăng tơlơi sĭt jing mơ̆ng Yêsu Kristô. Ñu hmâo hlơi pô ƀuh laih Khua Yang Adai, Ană kơnong sa čô, Pô dŏ amăng tơdă Ama, Ñu kah pơrơđah brơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi mơak anai, ta čơkă hiăp mơ̆ng Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Hiăp anŭn jing Yêsu Kristô Khua, Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai đah mơ̆ pơgiŏng bruă gah Khua Yang Adai kiăng brơi kơ ƀing ană mơnuih. Bruă hơduah tơ hrơi anai, hrơi ta pơpŭ mơak kơ Yêsu Khua tơkeng rai. Djŏp tơlơi pơđŏk amăng bruă hơduah hrơi anai kiăng laĭ hăng ƀing ta: Mơta ƀing ană mơnuih tui ƀuh yơh bruă pơklaih Khua Yang Adai pơgiŏng. Bruă pơklaih Khua Yang Adai pơgiŏng brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Ƀu djơ̆ mơ̆ng mơnuih ôh, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai, bruă anŭn jing brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah jing mơnuih, Yêsu Kristô Khua kiăng pơpha bơngač mơ̆ng Ñu brơi kơ ƀing ană mơnuih. Bơngač anŭn pŏk brơi kơ ta mơta pran đaŏ gưt. Đah mơ̆ ƀơi lŏn tơnah amăng djŏp mơta, ƀing ta thâo ƀuh yơh bruă pơklaih Khua Yang Adai tĕk yơh hăng pơagah, pơhơčih djŏp mơta yơh ƀơi lŏn tơnah anai. Mơ̆ng đưm, Khua Yang Adai ră pơthâo brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Mơ̆ng đưm, Khua Yang Adai rŏng ƀuăn yơh amra pơklaih ƀing ană mơnuih ta. Samơ̆ truh kơnơ̆ng kơ hrơi, hrơi Yêsu Kristô Khua trŭn rai ƀơi lŏn ƀing mơnuih ƀuh rơđah tơlơi pơklaih anŭn. Tơlơi pơklaih anŭn amăng hră Hiăp Adai tui ơi Yôhan čih glaĭ brơi kơ abih bang ƀing ta. Jing bruă mơ̆ng Yêsu Khua. Ñu pơpha brơi kơ ta bưng hiam hăng tơlơi sĭt. Bưng anai, bưng anŭn. Ƀu djơ̆ sa bưng hiam đôč, samơ̆ lu. Lu bưng hiam ñu brơi kơ ta. Rĭm tal rơnŭk. Rĭm tal rơnŭk. Bruă pơklaih anai tĕk yơh răm jua hăng tơlơi hơdip ƀing ană mơnuih. Samơ̆ lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ană mơnuih ta thâo yơh. Yêsu Khua rai ƀơi lŏn tơnah anai ƀing mơnuih ƀu tŭ. Ñu nao pơ sang anŏ ñu, samơ̆ sang anŏ ñu ƀu čơkă ñu ôh. Biă dah abih ƀing pô čơkă laih ñu, ñu amra brơi kơ gơñu tơlơi tui jing ană Khua Yang Adai. Jing ană Khua Yang Adai, jing bưng tal sa Yêsu Kristô Khua brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Ƀu djơ̆ mơ̆ng črĕ asar kiăng, ƀu djơ̆ lơi mơ̆ng đah rơkơi kiăng, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai kiăng. Mơ̆ng Khua Yang Adai kiăng brơi kơ ƀing ta jing ană ñu. Ană Khua Yang Adai gah pran jua gưt. Hmâo sa čô ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua amăng bruă anai. Yôhan Pô Pơñŭt. Ñu ngă gơ̆ng tui anai: Pô rai tơdơi kơ kâo, jing hlâo kơ kâo, kơyua dah ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Amăng Khua Yang Adai, Yêsu Kristô Khua jing Khua Yang mơ̆n. Dŏ klĕ hrŏm tŏng Khua Yang Adai. Bruă anŭn kŏ tlâo ƀing ta ƀu thâo lŭm ôh. Mơ̆ Yêsu Kristô Khua ƀu kiăng ôh ƀing ană mơnuih ngă gơ̆ng kơ ñu. Samơ̆ lơ̆m Yôhan Pô Pơñŭt ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, kiăng kơ djŏp mơnuih thâo krăn tơlơi pơklaih tĕk yơh yơh, hăng pơklaih yơh ơi Yôhan Pô Pơñŭt. Mơ̆ng anŭn, ƀing mơnuih pơkŏn thâo ngă gơ̆ng. Ngă gơ̆ng ñu čơkă yơh, ñu đaŏ gưt yơh kơ Khua Yang Adai. Pơgang ƀing ta hiư̆m pă? Hrơi anai ta pơpŭ mơak kơ Yêsu Kristô Khua jing mơnuih, jing bơngač ling lang mơ̆ng Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ tơlơi hơdip ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆ kơ Yêsu Khua? Hơdip amăng sa rơnŭk lu tơlơi sat ƀai, lu tơlơi soh sat tlĕ ƀlŏr. Ta thâo mơ̆ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua? Bơngač rai ƀơi lŏn tơnah anai. Gơnam mơ̆t ƀu dưi pơdjai ôh. Yua kơ amăng bơngač mơ̆ng Khua Yang Adai brơi hmâo tơdrưh. Hăng gơnam mơ̆t ƀơi lŏn tơnah anai ƀu dưi pơdjai ôh bơngač anŭn. Gơnam mơ̆t jing yang sat. Đa ană mơnuih amăng rơnŭk anai tui kơ gơnam mơ̆t, hơngah lui kơ bơngač. Tui kơ yang sat, hơngah lui kơ Khua Yang Adai. Tŭ tơnŭk virus corona ñu truh, tŭ jua pơlar tui. Ƀu hmâo jơlan rơbat hăng hơdip ta. Lơ̆m anŭn ană mơnuih ta thâo ƀuh yơh, sa čô Khua Yang Adai đôč tui pơgang, tui pơklaih ană čơđai. juăt yơh, dŏ amăng plơi, amăng ƀôn. Dŏ nanao amăng sang anŏ, mơak hrŏm amăng plơi pla. Dŏ tơnŭk arăng krư̆ ta, ƀơi sang ataih, ƀu brơi ta dŏ ƀơi sang ta dơ̆ng tah. Lơ̆m mơnŭn, pran jua bơngơ̆t bơngač. Pran jua hơning rơngot, yua kơ tơlơi ruai anai. Hlơi tui gum ta, hlơi tui pơklaih pơsuaih brơi kơ ta. Sa čô Khua Yang Adai đôč. Lu ƀing adơi amai adơi ayŏng tŭ ta anai cách ly pơ ataih. Gơñu laĭ hăng ta, hăng ta thâo yơh. Bơngơ̆t biă mă. Amăng dŭm hrơi mơak anai, ƀu dŏ ƀơi sang ôh, ƀu hmâo bruă jơnum ôh. Tui anŭn yơh. Mă ta thâo, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai jing jang jai đôč. Samơ̆ tơdah ta ƀu hmâo bruă pơklaih Khua Yang Adai pơpha brơi hăng tĭt yơh ta pô, ta hơdip jang jai ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hơăk ôh. Rĭm hrơi gao yơh tơlơi hơdip ta, ta thâo ƀuh lu tơlơi sat ƀai, lu tơlơi tlĕ tlor, lu tơlơi pơklaih kơ tơdruă, ƀu thâo mŭt hrŏm, ƀu thâo gum, ƀu thâo khăp. Mă hmâo dŭm tơlơi anŭn. Samơ̆ bơngač mơ̆ng Khua Yang Adai, Yêsu Kristô Khua, ăt dŏ hrŏm hăng ta. Trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai brơi kơ abih bang ƀing ta. Ƀing pô hlơi đaŏ gưt kơ Ñu jing ană Khua Yang Adai. Jing ană Khua Yang Adai mơ̆ng kơtrưh kơang, mơ̆ng ană kơnơ̆ng sa čô Khua Yang Adai pơpha brơi. Bơng hiam hăng tơlơi sĭt mơ̆ng Yêsu Khua brơi. Mơ̆ng Yêsu Khua brơi. Ƀu hmâo ñu pơklaih ta, ta amra djai amăng tơlơi soh sat ta pô. Yua kơ đŭt jơlan yơh gah mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah. Rơkâo Yêsu Kristô Khua, hrơi anai ta pơpŭ mơak kơ Ñu. Gum djru rĭm čô ƀing ta. Rơkâo bơngač mơ̆ng Ñu pơčrang amăng lăm, amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Mă huĭ huañ yua kơ tơlơi ruă djai tui glông tŭ ta anai. Samơ̆ pran jua ta thâo đaŏ gưt hăng mơak čơkă tŭ Ñu. Tŭ hrŏm tŏng Ñu ta ƀu kơƀah kơt kơt ôh. Tŭ hrŏm hăng Yêsu Kristô Khua, ta jing ană Khua Yang Adai yơh. Tơlơi hơdip tơdơi, lơ̆m ta rơgao yơh lŏn tơnah, sĭt kơjăp yơh ta thâo Khua Yang Adai amra čơkă tŭ ta. Mă tŭ lu tơlơi soh sat, tŭ lu gơnam hŏt ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ pran jua ta hmâo bơngač mơ̆ng Yêsu Kristô Khua brơi yơh. Tơlơi pơđŏk tal dua, ră mơit kơ ƀing Kristô Hibri. Lu wơ̆t laih tui lu glông jơlan mơ̆ng đơđưm, Khua Yang Adai pơhiăp laih hăng ƀing ama mơtôn, amăng ƀing pô ba Adai. Amăng dŭm hrơi tŭ tơnŭk anai, Ñu pơhiăp laih hăng ta amăng Ană Ñu pô. Khua Yang Adai pơhiăp laih hăng ta amăng dŭm hrơi rơnŭk anai, amăng Ană Ñu pô. Ƀu djơ̆ tơlơi rŏng ƀuăn dơ̆ng tah, samơ̆ jing giŏng brơi kơ ta ruah rŏng ƀuăn amăng rơnŭk đưm anŭn. Ta bơni hơơč kơ Khua Yang Adai yua kơ bruă ling lang Ñu ngă brơi kơ ta. Ta bơni hơơč kơ Yêsu Kristô Khua. Hăng hrŏm tŏng amĭ Maria, ơi Yôsep, ta pơyơr tơlơi pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Pơư pơang tui anŭn, pran jua ta thâo đaŏ gưt yơh kơ Khua Yang Adai. Hăng sĭt kơjăp, ta amra hmâo Khua Yang Adai čơkă tŭ, tŭ hrŏm tŏng amĭ Maria. Hăng ƀơi anih mơyang anŭn, hmâo Khua Yang Adai klâo pô, blah tŭ tơguan rĭm čô ƀing ta. Tŭ tơguan rĭm čô ƀing ta. Laĭ truh pơ sang Ama Adai. Ƀơi anai anŭn Yêsu Kristô Khua ñu pơprăp yơh brơi kơ ta sang dŏ, sang dŏ amăng Khua Yang Adai. Ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi yua ta. Ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Mă tŭ ta anai, ta dŏ ƀơi sang, ta dŏ ƀôn tŭ hil ƀôn ataih. Mă tŭ ta anai, ta hmâo djŏp anŏ ƀơ̆ng yơh, ƀôdah ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng. Kơƀah lu tơlơi yua amăng sang anŏ, amăng tơlơi hơdip ta. Samơ̆ Khua Yang Adai kiăng ta mŭt hrŏm pơư pơang kơ Khua Yang Adai yua kơ bơngač hăng bưng hiam ñu brơi kơ ta yua mơ̆ng Yêsu Kristô Khua. Pô dŏ tŏng krah ta hăng Khua Yang Adai. Iâu laĭ kơ ta. Ơ Yêsu Kristô Khua, ƀing gơmơi bơni kơ Ih yua kơ Ih rai ƀơi lŏn tơnah anai jing bơngač brơi kơ ƀing gơmơi. Pơčrang hăng pơđuaĭ djŏp gơnam mơmŏt, djŏp tơlơi sat tăk brơi kơ ƀing gơmơi. Pơplih hăng pơpơčih ƀing gơmơi jing ană Khua Yang Adai. Jing ƀing pô đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Mơak brơi kơ ƀing gơmơi yơh. Gơmơi mŭt hrŏm tŏng ƀing adơi amai adơi ayŏng pơkŏn. Đa dŏ pơ sang, đa dŏ ƀôn tŭ hil ƀôn ataih. Mŭt hrŏm pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua kơ bruă ling lang Ih ngă brơi kơ ƀing gơmơi. Ană mơnuih gơmơi ƀu hiam ôh, ƀu gôp găl ôh, samơ̆ Ih khăp đôč, khăp kơ ƀing gơmơi. Kiăng pơpha brơi kơ ƀing gơmơi bưng hiam hăng tơlơi sĭt mơ̆n. Rơkâo Ih gum djru ƀing gơmơi rĭm hrơi rĭm mông ƀơi lŏn tơnah anai, thâo đaŏ gưt kơjăp kiăng khăp kơ ta, thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai abih pran jua, mă gơmơi kơƀah djŏp anŏ ƀơ̆ng, djŏp anŏ yua, samơ̆ huăi ôh. Ƀơi lŏn tơnah anai čang čai đôč ƀing gơmơi hơdip. Ƀing gơmơi dŏ čang truh hrơi ƀing gơmơi dŏ hrŏm nanao Yêsu Kristô Khua, amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Hrơi anai ƀing gơmơi pơpŭ kơkuh kơ Ñu. Rơkâo Khua Yang Adai čơkă tŭ pran jua ƀing gơmơi yua ta tui anŭn. Amen. Ƀing ta tŭ, ta pơrơđah pran đaŏ gưt. Truh pơ hiam mơ̆ng kơtrưh Jua Adai ta tŏ tơgŭ. Kâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Pô Ama djăp tơdơi pơjing lŏn tơnah. Kâo đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô, Pô Ană Ama khŏm sa čô Pô Khua ƀing ta. Kiăng mơ̆ng kơtrưh Jua Adai. Tơkeng mơ̆ng Maria nao jing. Tŏng eng kơ tơnap lơm rơnŭk Pônsiô Pilatô, arăng ƀuh ñu ƀơi kyâo kơtang, laih djai arăng wơr ñu, ñu trŭn pơ dêh tơlâo, hrơi tal klâo ñu dŏ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Ñu đĭ pơ adai dŏ gah hnuă Ama djăp tơdơi. Hrơi tơnŭn ñu ba rai dơ̆ng pơklaih ƀing hơdip hăng ƀing djai. Kâo đaŏ gưt kơ Pô Jua Adai. Kâo tui ƀuh jơnum mơyang dŏ tar ƀar lŏn tơnah. Ƀing pô đaŏ gưt mŭt sa jua tơma sa pran. Kâo tui bruă pơklaih tơlơi soh sat. Kâo tui drơi jăn mơnuih amra hơdip glaĭ. Kâo tui tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen. Mŭt hrŏm ta pơyơr gơnam pơtuah. Adai gơmơi tui yơh, kiăng kơ Ama Adai Pô djă abih kơtrưh khăp čơkă tŭ bruă kâo hăng gih tơdua. Ơ Khua Yang Adai, rơkâo Ih čơkă tŭ bruă ƀing gơmơi pơyơr kơ Ih amăng hrơi yôm phăn anai. Brơi jing kơ ƀing gơmơi bruă pơhiam khăp pran Ih, hăng jing bruă ƀing gơmơi kơkuh đaŏ mơyang hiam klă kă lai. Kơnang brơi kơ Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Khua Yang dŏ hăng ƀing gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Bơni kơ abih pran jua ta. Abih pran jua gơmơi kơ Ama Adai yơh. Bơni bĕ ta kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta. Anŭn yơh biă mă yơh. Sĭt gơ̆p gam hăng djơ̆ yơh hiam klă hăng bưng ai pơklaih brơi kơ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang Adai Ama mơyang. Khua Yang Adai kơtrưh kơtang hlŏng lar, ƀing gơmơi bơni hơơč kơ Ih nanao rĭm hrơi hăng ƀơi djŏp anih, kơyua dah amăng bruă mơyang Pô Hiăp Ih jing mơnuih, Ih pơčrang brơi kơ mơta pran jua ƀing gơmơi sa bơngač phrâo pran, ƀing čơrơak Ih, kiăng kơ lơ̆m ƀing gơmơi thâo krăn Khua Yang Adai rơđah rơđông, pran jua Ñu kiăng khăp amra tui ba ƀing gơmơi pơ tơlơi ƀing gơmơi ƀu thâo ƀuh. Yua anŭn mŭt sa hrŏm tŏm ƀing yang hiam, ƀing yang khua, tŏm ƀing yang kơtrưh, ƀing yang kơtang, tŏm abih bang khul rơtuh rơbâo ƀing pô mơyang, ƀing gơmơi atŭ bơni ri hơơč kơ kơtrưh kơang Ih nanao tui anai. Ơ Ama, Ih yơh Pô mơyang biă mă phŭn kơ abih tơlơi mơyang. Yua anŭn ƀing gơmơi rơkâo Ih pơmơyang brơi dŭm gơnam pơyơr anai hăng Yang ngŏm bưng ai Pô Jua Ih. Brơi jing kơ ƀing gơmơi drơi hăng drah Yêsu Kristô Khua gơmơi. Lơ̆m Ñu jao Ñu pô tŭ eng djai tơnap, Ñu čơkă tŭ ƀañ tơpŭng, bơni bĕ pơpha brơi kơ ƀing čuăt tui Ñu laĭ ră: Čơkă tŭ hăng ƀơ̆ng bĕ abih gih, kơyua dah anai yơh drơi Kâo pô, jao lui yua kơ gih. Tui anŭn mơ̆n lơ̆m či giŏng ƀơ̆ng huă lăng, Ñu čơkă tŭ pơtĭn bơni kơ Ih dơ̆ng, pơpha brơi kơ ƀing čuăt tui Ñu laĭ ră: Čơkă tŭ hăng mơñum bĕ abih gih, kơyua dah anai mơtĭl drah Kâo pô, drah khul kơ phrâo prăng hăng hlŏng lar, amra tuh yua kơ gih hăng lu ling mơnuih kiăng kơ pap bruă tơlơi soh sat. Gih ngă bĕ bruă anai đah mơ̆ hơdơr kơ Kâo. Anai Yang Adai, hơdơr kơ Ană Ih, jai hăng tơgŭ hơdip glaĭ, ƀing gơmơi pơyơr đĭ pơ Ih ƀañ pơhơdip hăng tơpai pơklaih anai. Bơni prăk kơ Ih, yua kơ Ih brơi laih kơ ƀing gơmơi gŭp dŏ gah anăp Ih hăng ngă ană Ih. Ƀing gơmơi kwưh kơmơ̆n mơ̆ng Ih, lơ̆m ƀing gơmơi mŭt hrŏm hăng drơi drah Pô Kristô, Jua Adai pơtum pơƀut ƀing gơmơi jing ha sa. Ơ Khua Adai, rơkâo hơdơr kơ phung jơnum mơyang Ih dŏ tar ƀar djŏp lŏn tơnah. Ih pơgiŏng brơi amăng pran khăp, sa hrŏm tŏm pô akŏ ding phun ƀing gơmơi ơi Francisco, tŏm pô ding phun jing đaŏ ƀing gơmơi ơi Aloisio, hăng abih bang ƀing pô abăn bruă. Mŭt hrŏm ƀing gơmơi pơyơr tơlơi iâu laĭ brơi kơ djŏp mơnuih amăng khul đaŏ gah ană čar gah anai. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang, yơh hrơi Ană kơnơ̆ng sa čô Ih Yêsu Kristô Khua tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah. Yơh rĭm sang anŏ, ơi yă amĭ ama, tơmai tơdơi yŏng, ƀing ană tơčô, rơkâo Khua Yang Adai đĭ gai brơi, kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing gơmơi ƀơi lŏn tơnah anai, gŏp găl ngă gơ̆ng kơ bơngăt Yêsu. Rơkâo mơ̆ng Ih hơdơr brơi mơ̆n kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing gơmơi glăk tŏ pĭt kơdơi kơtang kiăng rơmang kơ hrơi tơgŭ hơdip glaĭ. Hăng abih bang ƀing pô djai amăng pran jua Ih khăp pap, biă mă brơi kơ ƀing ơi yă amĭ ama brin tha gŏp djuai ƀing gơmơi. Rơkâo Ih čơkă tŭ brơi mŭt dŏ amăng bơngăt tŏ mơta Ih. Rơkâo Ih pap ñai brơi mơ̆n kơ abih bang ƀing gơmơi. Brơi kơ ƀing gơmơi tui mŭt hrŏm hăng tơlơi hơdip hlŏng lar, hrŏm tŏm pô mơyŭn Maria dra hơdip, amĭ Khua Yang Adai, ơi Yôsep pô mơyang gŏp hăng pô dra hơdip, ƀing pô pơđar nao mơyŭn, hăng abih bang ƀing pô mơyang khăp pran Ih laih mơ̆ng rơnŭk rơnua. Kiăng kơ bơni hri hơơč hăng pơư pơang kơ Ih, kơnang ƀơi Ană Ih, Yêsu Kristô Khua. Yua anăn ƀơi Ñu pô yơh, hrŏm tŏm Ñu pô yơh, amăng Ñu pô yơh, abih bang pơư pơang hăng bơni hơơč kơ Ih Khua Yang Adai, Pô Ama yơh ƀing gơmơi sa hrŏm tŏm Pô Jua Adai truh rơnŭk rơnua hlŏng lar. Tui hăng Khua Yang pơtô, anŭn Khua Yang pơtă, ƀing ta khĭn hơri tui anai. Ơ Ama Adai, Ama Yang gơmơi alum, Ih pô Ơ Khua Adai, rơkâo Ih pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng djŏp tơlơi sat răm, khŏm brơi rơnŭk ƀing gơmơi tŭ tă anai mơ̆ng tơlơi rơngai. Đah mơ̆ mơ̆ng pran jua Ih pap ñai gum djru brơi kơ ƀing gơmơi jing tlaih nanao mơ̆ng tơlơi soh hăng djŏp mơta tơlơi rŭng răng, tơdang dŏ čang kơmăn kơ hrơi mơak jâo. Hrơi Yêsu Kristô Khua Pô Pơklaih ƀing gơmơi rai pơpŭ pơrơđah Ñu pô. Ơ Yêsu Khua, Ih hmâo laĭ pơsat ƀing gơmơi. Biă dah tơm Ih lăng pran đaŏ gưt gah khul jơnum mơyang Ih. Hăng brơi khul jơnum mơyang Ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, mŭt sa jua tơma sa pran tui hluai Ih kiăng. Ih yơh Pô hơnơ̆ng hơdip hăng git gai hlŏng lar. Amen. Tơlơi rơnŭk rơnua Khua Adai dŏ hăng gih nanao hă. Kơ ih tui anŭn mơ̆n. Pơpŭ brơi bĕ tơlơi rơnŭk rơnua kơ tơdruă ih. Anai Ană Triu Khua Adai, anai Pô pơpŭ tơlơi soh sat mơnuih mơnam. Mơak kơ hlơi pô Adai čăk rai ƀơ̆ng huă hăng Ană Triu. Mă hră adoh 129. Ling jang Khua trŭn rai mơ̆ng adai, rai pơpŭ brơi kơ phung pơdai. Laih kâo pơthâo brơi kơ ƀing gih, sa tơlơi kâo tơlơi mơak. Pơpŭ kơ Yêsu. Pơpŭ mŭt hrŏm ta pơyơr tơlơi iâu laĭ. Iâu laĭ kơ ta, bơni kơ Ih Ama Adai pơgiŏng brơi kơ ƀing gơmơi, tơdang Ih pơpŭ ƀing hiam kơ abih bang ƀing gơmơi, ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang Adai, Ih pô khăp pap, hrơi anai tơkeng laih kơ Pô Pơklaih lăm tơnah, kar hăng Ñu pô brơi kơ ƀing gơmơi dưi jing ană mơyang. Rơkâo Ih brơi kơ Ñu pô čơmah jing mơ̆n tơlơi hơdip hlŏng lar kơ ƀing gơmơi. Ñu yơh pô hơnơ̆ng hơdip hăng git gai truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Amen. Khua Yang dŏ hăng ƀing gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Khua Yang Adai pô hiam klă biă kơ pran khăp yua bruă Ană Ñu jing mơnuih, pơđuaĭ laih gơnam mơ̆t lăm tơnah, hăng yua bruă Ñu ư ang tơkeng rai, pơrơđah brơi hrơi mơyang đôč lah anai. Rơkâo Ñu pơđuaĭ gơnam mơ̆t tơlơi săk răm mơ̆ng ƀing gih, hăng pơčrang pran jua ƀing gih, hăng pơngĕt tơlơi klă bruă hiam. Amen. Khua Yang Adai kiăng yua pô Yang hiam ră pơthâo kơ ƀing wai triu tơlơi mơak prŏng prin. Tơkeng kơ Ană Ñu ba rai bơng ai pơklaih, rơkâo Ñu pô pơpă pran jua ƀing gih hăng tơlơi mơak Ñu, hăng brơi kơ ƀing gih dưi jing ƀing pô hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Ñu. Amen. Khua Yang Adai yua laih bruă tơkeng kơ Ană Ñu, kiăng kơ pơgop lŏn adai, rơkâo Ñu pơpă ƀing gih hăng bơng ai rơnŭk rơnua, tŏm pran jua Ñu kiăng khăp, hăng pơgop ƀing gih mŭt hrŏm hăng phŭn jơnum mơyang ƀơi adai. Amen. Hăng rơkâo tơlơi pơpŭ mơ̆ng Khua Yang Adai kơ krư̆ đôč klă, Ama, Ană, hăng Jua Adai, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing gih. Amen. Hơdua yơh adơi amai adơi ayŏng, nao hiam bĕ gih hă. Bơni kơ Khua Yang. Kâo rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing gih, ƀing dŏ ƀơi plơi, ƀơi sang, ƀôdah ƀing dŏ ataih, rơkâo Khua Yang Adai dŏ hrŏm hăng ƀing gih nanao. Rơkâo Ñu brơi kơ ƀing gih sa pran jua thâo tŭ Yêsu Kristô Khua tơkeng amăng pran jua, amăng tơlơi hơdip ta, sang anŏ ta, hăng ƀơi anih ta grăp dŏ. Pah tơngan mơak hrơi Yêsu Khua tơkeng rai. Bơni kơ Khua, bơni kơ abih bang. Mă hră 134.